Jam berapa dulu? Hah? Satu mobil. Aku ke rumah dia. Jangan ngolek sih. Nama kau siapa? Umur berapa umur? Hah? Yang bawa motor siapa bawa motor? Kau pilotnya? Nariknya? Siapa yang nariknya? Dia dibonceng, kau bonceng. Mana cara kamu nyambar tu? Narik. Berapa kali kau nyambar? Masih sekolah gitu? Sekolah. Sekolah di mana? Sekolah di Di kawasan mana? Kawasan Plaju? Kelas berapa? 12. 12. Pernah kebuang belum? Belum. Narik. Berapa kali kau nyamret? Baru kali ini. Baru kali ini kan? Ketahuan? Iya. Mak mano kau mencari nyamretnya? Ini korban. Pas liwat tu, nengok dia main HP, stop dulu. Apa dia? Tas apa HP kamu rampas? HP. HP, HP merek apa? Xiaomi. Xiaomi. Terus dari situ? Stop dulu depan dia tadi, muter. Depan mano? Stop depan mano? Depan Lippo. Lippo Mall, Jakabaring? Iya. Terus? Muter, pas muteran, ngelambat-ngelambat, langsung tarik, tancap gas, langsung keluar sudah. Oh. Dapat dak kamu HP-nya? Dapat. Dapat terus ditangkap? Pas depan Lippo tu dikejar oleh si korban tadi, ditumbur dari belakang terbalik. Anggota nyemput aja? Tidak, security Lippo dulu nangkep. Untuk apa kau nyamret? Ini apa? Hilap bae, tidak ada niat tidak, di jalan bae kami. Ah, hilap ke mano? Rencana kau untuk apa nyamret tu? Tejingok bae, Pak, kami cak ni ya. Hah? Tejingok pas liwat, tarik ni tejingok. Siapa yang ngajak? Kau apa kawan kau ni? Apa dia? Yang ngajak nak narik dia tu. Aku. Pas tejingok tu dia aku, "Di, ada budak tu main HP," dia tu. Pepet, pepet, mana? Bukan, belok dia aku. Laju belok kami. Terus? Langsung kami tarik itu.